Galimoto Yamakaniko, Siitha. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate, komanso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Pano ndi pa Word Made Flesh, pamene mawu amene timagawana a Mulungu timafuna kuti apange zomwe zija zimene zinapanga Ambuye Yesu azagunde dothi, akhale atanthauzo mmoyo wathu, ndipo ife tigwiritse ntchito potsatira Iyeyo. Lero tikunena kuti Galimoto Yamakaniko, Siitha. Ndipo mawu athu tikuwatenga kuchokera pa Luka mutu wa 5 ndime ya 27 mpaka na ndime ya 32. Pambuyo pake Yesu adatuluka naona munthu wokhomesa msonkho dzina lake Levi ali pa ntchito ku nyumba ya msonkho. Anamuwuza kuti, iwe unditsate. Iye ananyamuka nasiya zonse nkumamutsatadi. Tsono Levi adamukonzera Yesu phwando lalikulu ku nyumba kwake. Okhomesa msonkho ambirimbiri pamodzi ndi anthu ena anali nawo pa phwandopo. Afarisi pamodzi ndi aphunzitsi amalamulo adayamba kuwinya nafunsa ophunzira ake kuti, bwanji mukudya ndi kumwa pamodzi ndi okhomesa msonkho ndi anthu ochimwa? Yesu adayankha kuti, anthu amene ali bwino sasowa asing'angayi, koma amene akudwala. Inetu sindinabwere kudzayitana anthu olungama, koma anthu ochimwa kuti atembenuke mtima. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa Ambuye Yesu Khristu. Ndikakhala pa moyo wanga Yesu ndimakhala naye chidwi, chifukwa zopanga zake zimandidodomesa, zoyankhula zake zimandiwaza koopsa, ndipo mayankhidwe ake amandipatchamula kwa basi. Kumusirira kumene ndimamusirira ndi komwekonso kumene kumandithandiza kuti ndizimpembeza, chifukwa abale sunga mpembeze amene sumusirira zosatheka, ndipo sunga mpembeze amene sumugomera, ndipo sunga mpembeze amene china chake mwa iye sichikupasa siziya. Amandipasa mafunso opanda malire, ndipo chimenechi chimandipangisa kuti ndizinkabe ndi kumusakasaka, kumfunafuna kuti nditapebe chuma chochuluka kuchokera mmoyo mwake. Kubadwa kwake, kufa kwake, kuuka kwake, ntchito zimene ankagwira kuchiza anthu, kulalika, kuphunzitsa ophunzira ake, kuukitsa akufa, zonsezo nkaziphatikiza pena sizimvekayi. Koma kusamvekako kumazabweretsa kukoma kwina kwake kwapadera kumene kumandifikisa ku chiganizo chakuti uyudi ndi mwana wa Mulungu. Uyudi ndi mwana wa Mulungu. Palibe opeka nkhani akadapeka nkhani ya Yesu mmene imamvekera muja, chifukwa olo atakhala kuti ndi malondawo ndi kuti anthu sakagula atu yayi, nkhani imene anthu sakadayigulayi. Pamene pagona umulungu wake. Ndimazifunsa kuti kodi Ambuye Yesu ati amabwera kuzatani? Timalandira yankho lona kuti anabwera kuzapulumutsa anthu. Koma ndikati chete nkumasinkhasinkha ndimati kodi iyeyu anakubwera kuti atigwirire ntchito, azipita atipulumutse, atisiye titapulumuka namanka? Ayi. Ambuye anabwera kuzatiphunzitsa kenakake. Anabwera kuzatiphunzitsa ntchito. Anabwera kuzatiuza mapangidwe a zinthu. N'chifukwa chake atabwera anasankha osati opulumutsidwa, sanazasankha opulumutsidwa ayi, koma anazasankha ophunzira. Luka 6:12. N'chifukwa chake powatuma anawuza kuti pitani mukawasandutse anthu kukhala ophunzira anga. Anabwera kuti atikope tikhale ana ankalasi mwake. Inu mukukumbukira kuti iye yemwe adasalirapo mu tempile
kukaphunzira kuchokera kwa aphunzitsi ndi akuluakulu ena amalamulo, namafunsa mafunso namayankha mafunso. Luka 2:41. Akufuna kuti nafenso tizichoka kwathuko, kusiya makolo athu ndi azinzathu, ndikukapindikira m'nyumba mwake, mchalichi mwake, ndi kuphunzira kuchokera kwa iye. Adati, phunzirani kwa ine. Mateyu 11:28. Phunzirani kwa ine. N'chifukwa chake ndimalikonda ndithu tsiku lachinayi. Linalina kukhala la Mulungu limene timapemphera, koma chifukwa kuti la Mulungu timakhala bize kupanga misa, kupempheresa machalichi osiyanasiyana, koma lachinayi ndimazipezera mpata wokhala ngakhale tsiku lonse la tunthu mchalichi, kuti nane anthu andisoweko kunjako, andimise, andisakesake mmene Mariya ndi Yosefe anamusakirasakira Ambuye Yesu, andiyang'ane m'makomo monse mwa achibale koma osandipeza, kuphatikiza m'mafoni mwawo koma osandipeza. Mapeto ake akasandipeza monga anachitira Mariya uja, ndikuzana kuti bwanji wativutisa motere. Ine ndi bambo wako takati kusakasaka, nanenso ndimafuna azandipeza azandifunse. Bwanji mwativutisa chotere? Why were you not online? Yankho lake ndilopanga kale. Ndipo nane ndizabwereza yankho lomwelo, kani simmaziwa kuti ndikuyenera kupezeka m'nyumba ya Atate anga. Ndikakhala mmenemo ndi mmene ndimakhala ku mapazi ake ngati mphunzitsi wanga, ndi mmene ndimaphunzira kufasa ndi kuzichepesa kwake. Mateyu 11:39. Ndipo ndi mmene ndimapeza mayankho ambiri okhuza mphunzitsi wangayo. Mpamene lero ndati ayi, ntamuyang'ana ndikumusisa ndikumukweza nati kodi Yesuyu chidule cha moyo wake tingati chani? Kodi tinganene kuti phunziro lalikulu limene iye adatiphunzitsa ndi lotani? Kodi ndi chani chimene akufuna kuti ifeyo tizichita iye adatiphunzitsa? Kodi ndikuyenda pamazi ngati Petro? Kodi nkuthamangisa anthu mchalichi? Kaya nditaunguza mutu mwanga munabwera picture ya Ambuye Yesu atanyamula masupanawa. Ntaunguza mutu mwanga munabwera picture ya munthu wovala chiovololo atanyamula toolbox, chibokosi cha masupana ndi zinzachi. Mutu mwanga munabwera makaniko. Mulungu Atate ntchito yake inali kulenga ndi kupanga za nyuwani, koma Mulungu Mwana ntchito yake ndi ya umakaniko, kukonza zonongeka. Iniyo taonani mmene kubwezeresera moyo wa anthu amene akudwala. Iniyo taonani, takumbukirani mmene anambwezeresera odwala umoyo wake, odwala amene ali ngati kuti munthu amene ali wonongeka, koma iye amambwezeresa ndipo amankonza ndi kumbweza kwa azibale yake ali munthu wangwiro. Ndikuganiza kuti Ambuye Yesu chimene anabwerera iye ndi ntchito ya umakaniko. Iniyo takumbukirani mmene amatenga zoti zikatayidwa nkuzibwezeresa m'malo mwake. Lazaro atakatayidwa kale kumanda ndikuyamba kununkha, anakanjululatu wabwera naye, wabwereramo Lazaro. Mukumbukire mayi ogwidwa ndi chigololo uja oti anali pa ulendo okatayidwa okagendedwa. Ambuye Yesu ndikubwera ndikusambwezeresanso ndikukhala ngati wampasaso moyo. Yesu sataya kanthu, ngwati saikolengi ndithu sataya kanthu. Ndi uyo mawu amene tawerengaja akuchita kunena yekha kuti sindinabwerere za anthu olungaluma ayi, sindinabwerere za lungalunga ine ndinabwerera zophotchokazi kuti ndizibwezerese ulemerero umene Atate anayikamo pamene ankalenga anthuwa. Ndipo akuoneka kuti amayimva kukoma ntchito yakeyo, amayimva kukoma ntchito yake ya umakaniko.
akachibwezeresa chinthu chija ukale wake. Akunena pa Yohane 17:22, ulemerero umene munandipasa ndawapasanso iwowa. Ndawabwezeresa uchinyuwani anthuwa. Ntchito ya Ambuye Yesu. Komano ntchito ndiye wayigwira. Koma khumbo lake ndilakuti kwa ife amene timamuyang'ana, tikamaona overall yake tisachite nseru. Khumbo lake ndona kuti kwa ife amene timamuona, tikaona atazola magazi tisasinzine ndi mantha. Tikaona ali malovu okhaokha timumvese kuti umene ndiye umakaniko. Tikamuona nasadya namva luzu nkumapasidwa vinyo osasa, ameneyo ndiye makanikoyo, amene ndiye maonekedwe amakaniko. Ndipo Ambuye Yesu anachivomera kuti iye ndi makaniko. Kupata ntchito ya Ambuye Yesu bwenzi ziko lathuli kulibeko, chifukwa Mulungu anakwiya ndi mtundu wa anthu. Atate analokwiya kwambiri ndi machimo anthu. Ndi makaniko amene akakonza chinthu chija amachimika apo chanyuwani. Ndipo Ambuye Yesu mu makaniko wake akakonza chinthu amakuuza zoyenera kuchita kuti zakasokonekerenso. Pitani mayi koma musakachimwenso. Makaniko wakonza ndithu, pitani mayi ndakubwezeresani, ajakana kuphani koma pitani sopano musakachimwenso. Akakonza amakuuza kuyenera kupita, ndizakutumizirani Mzimu Woyera, Yohane 14:16. Ndipo ameneyi azakukumbusani, azakulimbisani, ndipo azakusungani muchinyuwani chanu nthawi yayitali. Palibe makaniko wabwino ngati ameneyi. Ngati mwamuziwa Ambuye Yesu, ngati mwayenda naye, ngati mwamumvesera bwino mmoyo mwanu, mukuziwa chimene akuchita. Inu mukuziwa chimene akuchita ngati mwayenda naye. Mukapona nachiza nabwezeresa uyu nabwezeresa uja, inu namuyang'ana, mukuziwa kumene nkhaniyo ikupita. Ananena kuti ndinu abwenzi yanga. Ananena choncho, ndinu abwenzi yanga sinunso akapoloyi, Yohane 15:14. Ngati ubwenzi umene umuda uvomera, mukuziwanso kuti kumene kuli iye inunso mukuyenera kukhala komweko. Ngati Chikristu munachivomera pa ubatizo wanu, zimene iye apanga inunso mukuyenera kupanga zomwezo. Sana umire mphamvuzo, sana umire kuthekerako, ananena kuti zimene ndipanga ine ondisatira ine azapanganso. Yohane 12:26 akunena kuti ngati munthu anditumikira ine andisatire, motero kumene kuli ine komwekonso kuzakhala mtumiki wanga. Ndipo akunena kuti munthu akanditumikira ine, Atate yanga azamulemekeza. Mwayimva nkhaniyo. Lonjezo lokoma kwa basi akuti inuyo mukakhala kuti mwantumikira Ambuye Yesu, Atate azakulemekezani. Inuyo mukukumbukira Ambuye Yesu atamaliza ntchito yake ya umakaniko anati chani? Yohane 17:4. Atate ndakulemekezani pansi pano posiriza ntchito imene munandipasa. Ndiponso pano inu Atate mundilemekeze pamaso panu ndi ulemerero umene ndinali nawo kwa inu lisanalengedwe dziko lino lapansi. Ndafuna mwamve mawu amenewo akuti Atate yakwana nthawi mundilemekeze mene ndamaliza ntchito yanuyi, ndipo mundilemekeze pamaso panu ndi ulemerero umene ndinali nawo kwa inu lisanalengedwe dziko lino lapansi. Akutanthauza chani? Wayisiriza ntchito yake ya umakaniko, akupemphano Atate sopano kuti amuvule chiovololo chija ndi kumuveka mkanjo wabwino umene anali nawo iye poyamba. Amveke zovala za ufumu zimene iye anali nawo asanamtume, chifukwa tikumbukirani anali ndi umulungu chikhalire, ndipo anasiya umulungu wakewo ndi kubwera pansi pano atavala uvolo yachi kuti azachipulumutse. Lero wayimaliza ntchito ija akubwerera kwa Atate ndipo akoza Atate kuna kuti ndichonse ndi chovololochi. Mundibwezere mwinjiro umene ndali nawo ine nthawi imene mmandituma inu. Phwando lalikulu. Inu amene munamuona atavala uvololo, mutati muone pano ali mu ulemerero wake, muzakhumudwa. Muzadabwa ndipo muzamgomera. Mutamuona, mukazamuona atavala mkanjo wa ufumu woyera ali pa chimpando, zoti ndiye moja anavala ovololo inosakhulupirira.
atambwezera ulemu umene iye anali nawo, umene mwakufuna kwake adawuvula dala pamene ankabadwa, kuti azagwire ntchito ya umakaniko, ntchito yopulumutsa dziko lapansi. Muzadabwa naye, muzakhumudwa naye, ndipo muzamusirira. Ngati mmazitchula Mkhristu, ngati ulaliki uwu simmangomvesera kuti muzitayapo nthawi kapena kuti muzitapapo ena mkamwa, pangani lero chiganizo. Lowani mchipinda icho, mukatengemo ovololo muvale. Mukapezamo masupana amenemo oyenerera, omasulira injini ina iliyonse ya mtundu wina uliwonse. Musakamve kulemera, kaisenzeni toolbox iyo. Mutavala ovololo yanu mutakokera, zili kwa inu, kamukasankha ya pinki, kamukasankha ya blue, kamukasankha ya green, kamukasankha ya grey. Lero muvomere umakaniko, chifukwa Mkhristu sakhala opanda ovololo. Lero muchivomere kuti ndinu bwenzi la zoonongeka, ndipo ntchito yanu ndi kukonza zinthu zoonongeka. Ntchito yanu ndi umakaniko. Chikhristu ndi chani? Chikhristu ndi umakaniko. Makaniko wamkulu ananena kuti ali nanu mpakana kumalekezero a dziko lapansi, Mateyu 28. Choncho musaope, valani ovololo yanu, toolbox yanu kumanja, muzinka na mukonza zoonongeka. Polangiza ophunzira ake ananena kuti yamba wachosa chisoso chimene chili m'maso mwako, Mateyu 7:3. Masupana mwatengawo ali ndi kuthekera kokonzera moyo wanu womwe inuyo. Tafasani lerolo, muukonze moyo wanu. Makolo amanena kuti mwini mphale sakuda chala. Choncho masupana mwatengawo ayambe akonza inuyo, chifukwa kuli Akhristu amene sanawuvomere umakaniko, ndipo pa chifukwa chimenecho ngakhale zida ali nazo, Efeso 6:10, ngakhale zida ali nazo alibe chidwi chokonza miyoyo yawo yomwe. Akuyenda ndi miyoyo yoyoyoka. Mulungutu mmene adakulengani, palibe wina, ndinu nomwe basi. Palibe inuyo wina, palibenso njira yoti inuyo mungabwerere mimba mwa amayi anu kuti mukazisinthanise. Ngati mwaonongeka, njira yake ndi kukonzesa basi. Konzani moyo wanu. Uchidakwa ndi wokonzeka, masupana ake alimo. Ufiti ndi wokonzeka, masupana ake alimo. Nkhanza ndi zokonzeka, chiwerewere nchokonzeka. Konzani moyo wanu. Muchitoolbox mwanyamulayo muli masupana nambala 10, nambala 8, nambala 11, nambala 12, nambala 16, nambala 24. Masupana onse alimo okonzera zoonongeka. Polangiza ophunzira ake, Ambuye Yesu adati, koma makamaka mupite kwa Aisraeli amene ali ngati nkhosa zotayika, Mateyu 10:6. Ayambe ndi kwawo, ayambe ndi kwawo. Pamene ndanena kuti choyambirira mukonze inuyo moyo wanu, chachiwiri cha nambala 2, inunso yambani ndi kukonza zoonongeka m'banja mwanumo. Yambani ndi kukonza banja lanu loonongekalo. Muyambe kubanja kwanu. Mabanja ambiri akutha, mabanja ena akutha, osati chifukwa kuti ananena akutha iyayi, koma mukusowa mtima wa umakaniko m'banjamo. Aliyense akuona ngati kuti poti uyu wandinyasa, poti uyu waonongeka, ndingopita ndikansinthanise ndikatenge wanyuwani. Nzomwetu anthu kupanga masiku ano. Adana ndi mkazi wawo, angonsiya ati akakwatire wina. Anthu alibe mtima okonza zoonongeka, alibe mtima wa Yesu. Chonsecho kuti ndi Akhristu. Makaniko saopa kuda. Inunso musaope kuti anthu azikusekani kuti mwapusa. Konzani banja lanu. Toolbox ndipene mwanyamulayo, ovololo ndipene mwavalayo, zonse zili momo. Gonani pansi kubudukani, mukonze banja lanu. Phunzirani umakaniko.
Simukabweza aliyense amene mutakaye kuti mwasemphana naye mukabweze mukakwatire wina. Mwasemphana naye mbweze mukakwatire ndi wina. Phunzirani umakaniko. Makaniko wabwino sagonjera ntchito ayi. Oluita vuta. Chikavuta amakakhala pansi ndikuchidyera mutu ndikuzachiyambiranso. Amalolera kukafufuza kukafunafuna nzeru kwa zinzake mpaka na chitheke. Nchifukwa kuti galimoto ya makaniko Siitha. Galimoto ya makaniko Siitha. Ikaonongeka amakaikonza, ikaonongeke amaikonza. Galimoto ya makaniko simuzayipeza itatha. Hata kutanayo zaka 100. Inunso mutakhala ndi mtima wa umakaniko, banja lanu silizatha. Mutakhala ndi mtima wa umakaniko, uchinzake ndi nzanu zatha. Mutakhala ndi mtima wa umakaniko, simuzachoka mu mpingo mwanu. Mutakhala ndi mtima wa umakaniko, ngakhale kunchito kwanu simuzachokako. Chifukwa chona kuti mwazipasa udindo peno kuti ngati pakhomo pano palakwika china chake ndi udindo wanga kuti ndichikonze, ndine makaniko. Ngati inuyo muli ndi mtima wa makaniko, simuzasiya usembe kuti usembe usindikuona uchichitikamo, usembe ukandifikisa ku jahena, aya usistere kungoutuluka, aya ndingoutuluka usistere mene zilimo iya. Ngati mwalakwika china chake, iweyo ngati uli Khristu, wonsatira Yesu Khristu amene ali makaniko namba 1, chikonze chimene chija. Galimoto ya makaniko Siitha. Banja la munthu amene ali ndi mtima wa makaniko silitha. Muzilakwirana ndipo muzilakwirana zazikulu, koma banja lanu silizatha. Galimoto ya makaniko Siitha. Mtundu wa anthu umaphwanya chipangano chawo ndi Mulungu mu chipangano chakale. Mumva nthawi zonse kuti anthu anaphwanya chipangano chawo ndi Mulungu, koma atabwera Yesu makaniko anazapanga chipangano chatsopano ndi chosatha. Aheberi 13:20. Anapanga chipangano chatsopano komanso chosatha. Chifukwa iye ndi makaniko. Vuto likakula, spanner namba 12 imathandiza. Mukazaona kuti mbanja pano muli vuto lachiti limene kuna kuti likuvuta kwambiri, spanner namba 12 imathandiza. Ili mu toolbox mwanu momo. Ndi spanner imene Ambuye Yesu anagwiritsa ntchito pa mtanda paja pa nthawi ya mdima, kuyambira 12 koloko mpaka na 3 koloko. Umakaniko unawirima pamene paja, kuyambira 12 koloko mpaka na 3 koloko. Ambuye Yesu anakatenga spanner namba 12. Ndimene anagwiritsa ntchito kuti achikhuchumule chinthu chicha chiyambirenso kuyenda iye ndikukauka kwa akufa. Inunso banja lanu likazafika nthawi ya mdima, sakasakani spanner namba 12. Sakasakani spanner namba 12. Spanner namba 12 ndi chani kodi? Spanner namba 12 ndiye kukhululuka. Spanner namba 12 ndiye kukhululuka. Pamtanda paja Ambuye Yesu adati, Ambuye mwakhululukire onsewa pakuti saziwa chimene akuchita. Luka 23:34. Makaniko opanda spanner namba 12 sangathe kukonza galimoto yovuta. Sangathe. Makaniko opanda spanner namba 12, Mkhristu opanda kukhululuka, opanda mtima wokhululuka, sangathe kukhala ndi banja lovuta kulikonza bwinobwino. Mabanja ambiri akusowa spanner namba 12. Spanner namba 12. Palibe amene angathe kukhala ndi banja opanda spanner imeneyi. Ayi. Anthu amene anakwatiwa ndi makaniko amayimba lokoma, ndipo mtima wamakhala ulizi chifukwa mazo kuti banja losilizatha. Amene anakwatira makaniko, amene anakwatira wa panelo beating, amakhala mtima wamalo chifukwa kuti iye ucholeka kuti banja lija laphwanyika, amalolera kukatenga chihamala ndi kupanga kuongola bwinobwino. Akaongola chonchija basi apita akatenge bodefira zija zimakhala ngati ulongo zija apake bwinobwino, ndipo sachita manyazi kumayangala mtaunimu ndi chigalimoto chake chopaka bodefiracho chili mati. Amaziwa kuti ndikufuna chiume bwinobwino ndikachipake penti. Ndipo akamaliza peno amabwerera kwawo ndikapaka penti bwinobwino iniyo kuona galimoto jamana kuti koma galimoto ibrand new makaniko amene. Kuli anthu amene anakwatirana ndi wa panelo beating
ndipo banja lawo olitakhala kuti laphwanyika maka amalikonza ali ndi spanner nambala 12. Palibe nati imene imakanika ndi spanner imene. Palibe banja limene linayamba lathapo anthu ajali okhululukirana. Kumbukirani, ngati simukhululukira anzanu machimo awo, Atate anu akumwamba nawonso sazakhululukira machimo anu. Mateyo 6:15. Mulungu amphamvu zonse munatuma mwana wanu kuti akhale makaniko dziko lino lapansi. Iye anabwera kuzitiphunzitsa umakaniko umene. Nthawi zina timauma mutu osadziwa kuti ntchito yathu ndi yomweyo. Tikumbuseni ndikutipasa mphamvu zoti tigwire ntchito imeneyi pakukonza zonse zonongeka, maubale onse onongeka, abale athu onse amene ali mavuto osiyanasiyana ndi udindo wathu. Tikonze zimenezo kuti dziko lanuli likhale dziko lokoma. Tupempha zonsezi m'dzina la Yesu Khristu mweyo Ambuye athu. Amen. Takuthokozani abale, tiyeni inu ndine lero pamene tinavala Chikhristu tinavala umakaniko. Spanner la 12 m'manja tipite tikagwire ntchito. Munali ndine Elizeo Nthalika, m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.